West Karbi Anglong Duar Amla MAC constituency ke parlo bhok song hornbill pathu aklamalong arkoya che clonify thom kebre siarni KACC pen longle patta akejoi pen keron pon Purthimi akemang 1.0 ahut tami Karbi Anglong arlo 1 lakh sose longle patta inglong aso tumaphan ron ponlo laso phi puthot Purthimi akemang 2.0 pen penang ana constituency long akejoi pen longle patta ron ponlo laso phi puthot pinini phai thongke prai siarni Duar Amla MAC constituency arlo tami 3157 hem tot maphan akejoi pen longle patta ron ponlo Bang solong le pata akijoi pen ke ron pon lake ke choki jun tami council pensi pipon lo ke dam ke wang tami council pensi pipon lo la pen long le pata aphan tami ronga ra datum sikkai sita pinang ne pensi pipon lo pusi CM Dr. Tuliram rong hang pen than pon lo ang room pet pen 3157 atuma phan rong pon lo prang la so prang da Purthimi akemang 1.0 lo ke suri force ose abang kuang pia tumpan inglong aso tumpan an ron ponlok pinida dak pangrum pet pen Purthimi akemang 2.0 lo Duar Amla constituency angkangano 3157 abang kuang pia tumpan akejoi pen longle pota Karbi Anglong autonomous council pen akejoi pen longle pota ke dakter lak India angkanglong beleg-beleg state tu beleg-beleg autonomous council sita kep autonomous council long ta akejoi pen long le pota ron pe pin la kedam ke wang pen chenglok lada kota na ke chendu ke chogi juna phanta Karbi Anglong autonomous council pen si la pen akejoi pen long le pata ke long pona jok Duar Amla constituency ra tum pen KACC M Dr. Tuliram rong hang phan kachuru alam thei pajir pon Jai Megalong Aluhiaman Pen KACC M Dr. Tuliram Ronghang WKA BJP President Rodib Ronghang Locally M Prabhat CH Taro EMD Uping Maslai Board Chairman Kedo An Lapen Kaprek Man Peng Kedo Atum Chetongdun Hamren Pen Chandra Singh Ronghang Lapen Borthol Pen Priyanka Balmiki KTV News